imisebenzi yomusa ila ngikhona imisebenzi yomusa ila ndikhona imisebenzi yomusa ila ngikhona imisebenzi yomusa ila ngikhona Jesus imisebenzi yomusa ila ndikhona imisebenzi yomusa ila ngikhona Jesus imisebenzi yomusa ila ndikhona imisebenzi yomusa. Amen. Amen. Nika abantu bam ithemba, part 31. Ndiyanamkela bantu benkosi abandijoinayo kunika abantu bam ithemba, part 31. Sithi ke #impilo. Yayeka ke ngoku impilo ndiyaqhubeka ke guys abandijoinayo ebebengekho ku part 30 nizawubuyela phana ku YouTube @Mercy Makwelo 326 ningene phana ukulandela esi story ndiqhubeka naso ngoku if ubungekho ngoku bendiqhuba upart 30 if ufuna ukusilandela sonke ke istory sam siphelele uba ndifike njani apha hayi akuvelanga ndahlelwa imana ezulwini ayehlanga tu zindithwixile shu ezasemhlabeni kodwa ngoba kaloku uThixo emhle wenza sure ke ba uThixo uzawuprove ipoint esebenzisa mina lona bendisetyenziswa kahle ixesha eli nguThixo ebendisebenzisa kule ndlela inde kangaka endisebenzisa ndihambile into emhlabeni kaThixo andinabhongo kodwa ke into ebalulekileyo ngoku ndisemandleni ngoku uThixo uzijikile izinto iblessings zakhe uyazilahlela kona to kona so ndiyanamkela ke bantu bakaThixo kunika abantu bam ithemba mandiqhubeke ke nestory sam ndithe mna mandiqale kanye phana kwezi scriptures bendizifundile xa ndicula ke le ngoma ithi ila ndikhona imisebenzi yomusa ila ndikhona imisebenzi yomusa indawo endikuyo guys kungenxa yomusa kaNkulunkulu. I wouldn't be where I am today if it wasn't for this God. The very same God endithi mna ndikhe ndamzonda endidika finish xa esenza izinto endingazi understand empilweni yam kanti ndithe mna yayiyi preparation time but kaloku apha ibhlungu khona xa ukwi preparation time awazinto uba ukwi preparation time ubona nje wena uba zikunetha emhlabeni inhlungu isitsho left and right uzoyiva inhliziyo ingathi yaxontsula iyalahlwa ngaphandle uba ukakaze uvipheni yokuphatheka kakuba emhlabeni ngabantu bobathembile izibe ngathi le inhliziyo yakho ingcuthwa ngefolokwe bayayithatha bayibeka phezulu kwetafile ba abantu bonke mabazenzele ngefolokwe awuyazi into ebhlungu emhlabeni kube khona amaxesha ba ingathi ungangaphuma apha eminyango uzivalele uhlale ebumnyameni kungabikho umuntu okuphazamisayo ucime nezo phone uzilahle phakathi uzithulele uzikhalele qha awuyazi into ebhlungu emhlabeni mina ndisuka kuzo ke zonke ezo zinto ndithilo ke ngoku mna nditheba bathebo unyusa imali yami kulamsebenzi ndaqonda ba hayibo Thixo kanti ixesheli ubundibukele ubulungisa into ndithe uThixo uxove bhaka so kweza kulamaxesha zazi ndinetha caba wayesaxova okanye wayebhaka into zimbini finally ke ngoku lambiza esasonga uThixo besipheka sivuthiwe uyandikhathela ke ngoku
akandikhathele zazilayisi zokuvimba undibetha ngezigezenga mntanam. Izigezenga zezonga abantu abakhwele emakhaya bayayazi ke la mibhako yaphana emakhaya. Kwakudla ngoku phana emakhaya sasikhula kukhathwe izigezenga, kwakusahluthwa kangoko. Inhluthu iseninzi ngoko. Umntana akhathelwe isigezenga, umntana emncane of 5 years ahle sonyuka nesonke esingako uqonda uba ayibo yimbanqo lelo mntana uzasithini esisonka. uThixo wenza loo nto apha kule yam impilo ngemizuzu yokugqibela sendibuka uncama uba kanti Thixo mna ndoze ndiphumle nini. So uThixo uveza laa nto wayendizisela yona ke kule UK, uveza laa nto wayeyenza uba umsebenzi ndingawufumane eSouth Africa. Nditshilo mos mna uba kukhona iperiod enda-aplya 40 times ngenyanga eyi-1 kuzonke akho kwamsebenzi. Iyabuya into iyarejecta oko kuthiwa we regret to inform you ukuthi wena kaloku your application is unsuccessful. Ndiqonde Thixo why, because kaloku ndine-experience i-enough igcwele. Yintoni le nto ndiyenziwa nguThixo? Athule uThixo athi cwaka. Kanti wayeyazi uba apho azawuvula khona iindlela zam uyokuzivula kube nzima. Hayi ngoku kuzivule kunzima. Bazawude bakhomente abantu batsho bathi uyathakatha lo, ndiredi ndizilindile ezo comments, yizani nazo. Bazawube bengaqali mos abantu bakaThixo ukuthi ndiyathakatha, izawube ingentshanga. So ndiyazifuna eza comment mazize, ngoba undlela uThixo ayivule ngawo umnyango weblessing wenza kakhulu. Itsho mos uMalaki chapter 3 verse 10 uthi zisani izishumi neminikelo. Ivesi yam endiyithanda oko ke lena, ndizaningxolela ngayo ngoba ndiyayithanda. Zisani izishumi neminikelo endlini kaBawo ukuze kungasweleki lutho. Ibe seyibuya ithetha taphana isithi nakugqiba ke ngoku nina ninditheste ngale nto after sizise ke ngokwezi zishumi nale minikelo, ninditheste ukuba andisayi kuyivulela na, ndinivulele ingcango ze-blessings ezindlini zenu ukuze kungasweleki lutho kwezi zithu ke ngoku izindlu. Nyava ke ngokutsho iBhayibhile, akutsho mna. Ithi ke ngoku xa kungaswelekanga lutho, ewe ithi ke ngoku ndakuyikhalimela inkumbi edlayo kuze kwezi zindlu zenu ndakuyikhalimela kungabikho eza nkumbi zifika zidla. Eza nkumbi ke ngoku ezi mna bezindidlela ndazikhupha kuzo. uThixo uthi ndakuyikhalimela inkumbi edlayo. Bengabhanxekanga uThixo endikhupha phaa. Uthi ever greatest. This reminds me of Proverbs 10:22. Amen. Ewe ndakuyikhalimela inkumbi edlayo. That is why ke ngoku mna I am very careful uba ngubani osebomini bam uze ngaboni angazochitha le nto ndiyibhilde nzima. Ngoba kaloku mna ndingulo ndithi nakwi-100 ebendiyiphiwa ngumntu. Khona ixesha ndandingaphangeli mos ndandingenamali, but ndandiphiwa ke imali mna ndithe umthombo wemali mna uzange wandinqabela. Noba ibiba yi-100 bayi-200 ibiyimali kum inintsi gqithi loo mali xa ndingenamali. Xa ungenamali i-100 inintsi kabi, but mabe ndiyithatha laa mali ndiyicuthe. Uba mhlawumbi umntu kaThixo akanayo i-10 zothatha ndimnike u-20 rand, thathe kwakula 100 ndiyicuthe ndiyobeka enkonzweni ndinikele kula mabandla ndithi ndandihambe ndiwavizithela ubila kwam eKapa uba niyalikhumbula ibali lam. Ngoku uThixo ke ngubuyisa izitya, buyisa ezomini uThixo phaa usebenzisa uMalaki xa ndihleli phantsi mna ndizicingele. Ngoba kaloku mna ndiyakholwa kwiBhayibhile, ndiyakholwa kwi-scriptures laa ndiyithethayo phaa. Ndiye ndivula amehlo ndithi qwa kuthwani apha, uthini le nto ithethwa nguThixo apha. Uyiprovile ke uThixo ke uMalaki ke nake undiprovile kanintsi. Qha ndiyadlula nje kuMalaki, ndizawubuyela kwezi scriptures bendizifundile ndithe mna kwathi kokuthethwa kanjeyana emsebenzini ndakhumbula iscripture esithi when the time is right I the Lord will make it happen. Ndambona uThixo eyenza loo nto kule mpilo yam xa ndijonga la magojigoji ezindlela ndizihambileyo ezininzi ndingade ndibone uba kwenziwa ntoni kanye apha ebomini bam nguThixo. Finally uThixo waziveza uba yintoni le nto ebeyenza ebomini bam esi siphithiphithi esingaka so. Ya kona to kona ndigilwa sisiphithiphithi. Ngoku uthi uThixo no more siphithiphithi, kakuhlale phansi mntanam ukhe uenjoy ii-fruits zamandla akho nokundithemba kwakho. Uhlale phansi udle uenjoy. Ndilapho ke ngoku na-enjoyment. Wakhe wathi omnye umntu xa endibiza ndingu-minister of enjoyment. Akaxoki mna xa iinto zam zihamba kakuhle ndiyayisebenza imali ndiyayidla. Ndithe mna ngoku bendisuka eSpain bendiyophila impilo ye-billionaire, because kaloku lapho ndijonge khona mna ndizaba yi-billionaire. Andikhathalelanga noba kule 20 years ezayo, but impilo yentsokolo soze ndiphila ndivume ngam. uThixo uthe zonke izinto ziphaa kuye, mna ndincekelela uThixo ndizifuna phaa kuye. Ezi zinto bendithembise zona ndiyazifuna, funeke ndinikile. Ya
Right. Inthe ivesi yesibini elandelayo uJeremiah chapter 29 verse 11. Uthi yena, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Yeah, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Ndimbonile ke uJeremiah 29 verse 11 ewenza umsebenzi wakhe apha kule yam impilo. Tambona eqhuba uThixo lento yakhe esebenzisa uJeremiah Jeremiah chapter 29 verse 11 uthi ndine-plans ezinkulu ngawe utho apha kum uThixo. Ndimbonile ke eziveza ezi plans zakhe anazo ngobomi bam. Finally, after lento ingake ndiyihambileyo emhlabeni eninzi yona, at the age of 42 ndihambe kangaka, ndahamba kukhona ndisezingqondweni ngoku ndizibonayo uba uThixo zintoni ento bezenza ebomini bam. Phofu andizibonanga at the age of 42, ndizibonile ngoku ndizawuthena 40 ufika kwam kule country. Ndifike ndingena 40 ndina 39. Xa ndithi 40 zasezivuleka ingqondo kancinci. Ngoku ndithe qwa ngamandla because kaloku ndi-understanda ndithi kwale gift yam e-complicated iyodwa enga-understandwa mntu iyodwa, but namhlanje ndiyayi-understanda mna mnikazi wayo, ngoba ndiyazibona ezi zinto uThixo azenzayo ngale gift yam ifani. Enezinto ezininzi emntwini oyi-1, zininzi izinto zegift yam apha emntwini oyi-1, funeka ndidile nazo zonke. Yeah. Nditshilo ke ndithe ndimbonile mna ke ngoku uThixo esenza imimangaliso kule yam impilo. So ndithe ndambonga uThixo owavuma, ndambonga uThixo guys owavuma ndilingwe kula South Africa kona to kona, kanti olalongo unenjongo ezinkulu uThixo ngobomi bam. Ndavuma ke mna ke ndathi maxhoba ayakhawuleza. Ndim ke ngoku ndibonga uThixo ndithi maxhoba ayakhawuleza. Ngwele tshetshe yezulu kutsho mna lo. Ngoba kaloku uThixo utshintsha izitya uzitshintshile zijongise kwelicala linam. After esi siphithiphithi sale mpilo ndinixelele ngayo yokuphila kwam, ndamncoma uThixo ndathi mhlekazi kuyahlaleka futhi kuwe kuyahlaleka kule ndlela inde enjengale mna ndiyihambileyo. Ndim lo uncoma uThixo. Ndaphinda ndathi kuThixo, wena Thixo ndikubonile undenzela. Ndimbonile guys uThixo endenzela, hayi undenzela, but andivelanga ndenzelwa, bekukunintsi, bekukude ukuze ndenzelwe. Hayi ndimbonile uThixo endenzela. Yaphinda yavuka ke ngoku ivesi nditshilo mos nafuneka ndimane ndiyongqubeka phaa eBhayibhileni uba ithini iBhayibhile ngezi zinto. Kwavuka enye ivesi ethi ke ngoku yona, now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. NguHebrews lowo chapter 11 verse 1. Ndingulo mna mos oyiphilileyo impilo yeHebrews chapter 11 verse 1. Oko ndaba ngumntu ndaphila uHebrews kahle mna. Uyeke kule bandithe mna bekubuye kube khona amaxesha ndiqhawule ndidikwe finish into kaThixo noba andenzela izinto endingaziboni, ndingene endleleni ndikhe ndimbeke ecaleni kwaThixo lo ndithi makakhandimele because andiyiboni yonke lento ayenza ebomini bam. But ke ngoba uThixo uthi wena uza kuyenza lento ndithe uza kuyenza, intando yam uza kuyenza. Wandifaka uThixo entandweni yakhe, ndiyathanda andithandi, ndimke nditshilo ndikhe ndimke ndiphoncuke ndiqonda hayi makandiyeke kwaThixo lowo, makabone uba makathini. Abone ke nyani uThixo ayondicosha phana athi hello iza kwelicala bendithe kaloku wena ungowam and uzawusebenzela mna. Unebango uThixo apha empilweni yam ngoba loku ndandenziwe nguye. Ndimnyamezele ke ngokuThixo ndiqonda uba ukuphuma ndiphume kuphele, ndizawuphuma ndiphele ndibheke phi. Ngoba kaloku ekugqibeleni impilo endiyaziyo inye yile uThixo andiphilisa yona, yile ndandivele ndakhula ndiziphilela yona. So ukubaleka ndibaleka ndiya kuliphi icala, ndizicenge bafethu ndiphinde ndibuye ndiyomkhalela ke uThixo. Ndithi ke ngoku mna xa ufuna ndihlale kaloku uThixo suvuma amazwi wakho owabhale kwiBhayibhile yakho angenzi sense apha empilweni yam, tshintsha izinto, ndifuna ukubona utshintsha izinto. Atshintshe ke uThixo izinto akhawulezise xa kufike ixesha lakhe ke phofu, hayi eli lam ixesha. Mna ndinexesha lam, ndinepicture yezinto endizifuna kuThixo. UThixo andifake kupause ngoba kaloku ubhizi uyapreparisha ulungisa izinto, qha mna ndifuna ngexesha lam. Ingxaki ke sinayo singabantu siyamhambela phambili uThixo, si-expect uba makave thina makenze le nto ifunwa sithi. UThixo ke ngokakazingeni ke ngokuyena unguThixo wexesha. Andithi utsho mos uthi when the time is right
I, the Lord, will make it happen. Wandenzela, guys, uThixo wandenzela. So ngeli xesha ke ngoku uThixo andenzelayo apha ndimbona uba tyhini Thixo uyandenzela, ndakhumbula ndimane ndibaleka ngabo 5 AM ndileqa olwandle phana kulaa blowback, ndingaleqi elwandle ngoba ndiyanqwakuza apha upstairs, ndibaleka ngoba kaloku ndifuna uba ndibe ne-moment noThixo, quiet moment, ndihlale noThixo, ndixoxe izinto noThixo endiziva entliziyweni yam, ndogqiba ndibeke izicelo zam kuThixo. uThixo ke ndiyathi uba wayesathula thula uThixo uthethe wedwa kuyeke, ndibaleke mna ndiyokhangela endaweni ehlathi ndihlale phana, hayi ngoba andinamzi, ndinawo umzi uba niyalikhumbula ibali lam. All I wanted si-space moment yokuba kunye noThixo, ibe sithi sobabini sijijisane ngqo. So ndiyanixelela ke ezi zinto abantu benkosi into yoba make time uyohlala noThixo wakho ekonini yakho, ushiye abantu bakaThixo, bashiye abantu bakaThixo, uphume kubo, khangela ikona yakho uyohlala noThixo wakho, uxoxe ibali lakho noThixo. Akazophendula ke ngala mzuzu ungxamele ngawo because ndambona apha kuma kaphenduli. Ngelaa xesha mna andinalo elinye ithemba lam linye nguThixo, andinalo elinye ithemba, andinamama andinatata endizawuhamba ndiyokhala kuye, andinafemeli endizawuhamba ndiyokhala kuye, ndixhomekeke kum okanye kuThixo. Athule uThixo andibukele. Ndithi ke ngoku this time uThixo wandibuyisela kuMalaki chapter 3 verse 10, wandibetha kanye wathi ndakuziphuphumisa ii-blessings uzuxakane nazo. Ndikhe ndanibalisela ndathi bantu abacima ndiyabreak again, ayingombreako, ndingqina izwi likaThixo, ndinika ubufakazi ubungqina obu ndibunika apha. Nditshilo ndithi andivuli iplatform yoba nindithumelele ii-messages left and right, nindifowunela left and right, nindifuna imali, nindifuna zonke izinto nizifuna kum. Mna ndimamela uThixo uba uthi uThixo mandenze ntoni. If uThixo ethetha nam ethi ke ngoku mandiblese kulaa mzi, mandiblese phaa, yinto endiyenzayo leyo ngentliziyo ekhululekileyo, because I believe into yoba into endinazo ayizozam, zezabantu bakaThixo. Mna nje ndingumgcini wazo, ndogqiba ndizi-enjoyayo, kodwa kahle zizinto zakaThixo ezi. Ewe, utsho uThixo ukuthi uthi ayizozethu sodwa, bubethu ubutyibi funeka sibushere. Uthi uNandi, sisi ilapha kum loo nto, ndiyiphosile laa message kaNandi. Xolo Nandi, ndiyiphosile imessage yakho, bendizayifunda. So ndinika ubungqina abantu bakaThixo uba uThixo lo yena nimbone into yoba akamyekeli umntu wakhe uThixo kude kuphele. Uyaphakama uThixo, aphakame uThixo amlwele umntu wakhe. Ndimbona apha kum, andimbonanga next door, apha kum. Ndithe mna ufika kwam kule country uthi uAmanda, I wish God can give me too. I'm broke and people come to me for help. Injalo Amanda, abantu baza kuza kuwe oko ube ubroke wena, umsebenzi wakho buyela kuThixo, uba Thixo naba abantu bakho beza kum oko, andinazo izinto zokubanika. Ii-resources zikuThixo azikho kwenye indawo, ibuyela pha kuye. Makavule lo mnyango caba ke ngokufuna wena usebenzise uncedise aba bantu bakhe. Mna even kule ndawo ndikuyo as much as uba ndifile into yoba izinto zam zavuleleka, but financially I still need more, because imali endienayo it's enough for iingxaki zam zalapha kule UK. Ayikho enough for uba ndikwazi uba ndinike wonke umntu okhona emhlabeni. Yeah. Uthi whoever greatest, what's the Malaki chapter and verse you mentioned? uMalaki chapter 3 verse 10. Uthi uMandi, ndihlekwa nditsho emsebenzini kunzima, kodwa ngoku ubawo uyandihlekisa, uyasithanda ubawo. Yes Nandi, amen. Ever greatest, andanoba ulifumene na izwi, ndithe Malaki chapter 3 verse 10. Ewe, uthi nakuzisa izishumi neminikelo ukuze kungasoleki izinto pha endlini yakhe. Uthi ke ngoku ndakugqiba nithini, ninditheste ngale nto. Ndimke lo mtest, hayi ndiyamtesta uThixo, ngoba utsho ngokwakhe uyazicelela uthi mandimteste after yena uthi got it, sure ever greatest. Uzicelele uthi nditheste ngale nto after wena sowunikele wanikela. So guys, izinto azisuke zivuleleke nje espacini, banenhlanhla abavele bavulekelwe zizinto kungekho nto abayenzileyo kuqala. Thina ke bakholwayo siyanikela kuqala, and then ke ngoku uThixo ngexesha le-right akuvulele akulahlele ngeblessings. Ndithe mna ukufika kwam kule country, ndingulo mna mos ndingabi nazo nempahla, nditshilo ndandizinxibela mna phaya ematshayini, ndiphole kule ucinga futhi, ndithenge itop yam nge-50 rand phana, ndithenge ibhrukhwe
ilokhwe yam phaa 100 rand ndibe rayithi ndingene endleleni. Akho mntu wayendazi futhi uba zitshiphu ezaa mpahla ndandizinxiba, zazisaziwa ndim ngoba kaloku ndandibamhle phaa ezimpahleni zam. Ndikhomba naxesha laloo nto kubalulekileyo, I'm not naked. Ewe, ndibabukela abantu bezinxiba iimpahla zabo zamabitso. Eyam indoda ke le nguStephen wayenayo ukuba newari ndim, ufike eququzela eyondithengela ayiteki ezibizayo, izihlangu ezibizayo. Ndandizincikiswa nguye ezo zinto, ndabe ndiqonda uba mna andinaxesha laloo nto. Ngexesha elirayithi, because ndiyakholwa mna ixesha elirayithi sawufika mntanam, ndinxibe le nto ndifuna ukuyinxiba. Ndafika masona kule country ngeli xesha ke ngoku imali ndiyibona uba Thixo tyhini uvulile. Ndandingayithengi impahla, ndandingazamkelwa zingqondo because kaloku ndibuyisa yonke laa minyaka ndingenayo into endiyifunayo, ndiphila isifirifiri sempilo engafunwa ndim, endingenapicture impilo mna uThixo endibizele yona emhlabeni. Ndandithenga impahla every month, ndithi ndikulena ishophu ndibe kulena ishophu, zagcwala impahla kule ndlu ndaxakana nazo. Ndithile ke ngokwecaleni uba andinguye umntu ogreedy, ndiyathanda uba izinto ndibe nazo but not zibe too much, because once zibe too much zindenzela intloko kwakhona. Ngoku zigcwele impahla kule ndlu, wena sihlangu, wena ntona ndamanzi azibeka phi, ikhabhathi ziyawa. I had uba ndiziphungule ndiyophisa ngazo ezinye eSouth Africa ugoduka kwam ngala June. Ngoba kaloku ndiyayithanda impahla, ndimane ndithenga ngoku sendiziphungule, ndazanga ziphinde zigcwale indawo yonke, ndiphinde ndaziphungula. Ngoku ndisamile ukuthenga ndisathengi, ngoba kaloku ngoku uThixo uzaliseka ntoni umalaki uthe nditheste ngale, ndamthesta ke mna ke. Wathi ke ngoku ndakuzivulela mna ii-blessings, uxakane nazo. Ndaxakana nazo nyhani ii-blessings. Mna nje mandinikhumbuza mosiba mna ndingulaa mntana wayehlala phana eJoslova kwela tyotyombe lalibuye linethe. Nangu uMrs S engena, welcome mntu wam, welcome mntu wam. Ndithi ke ngoku mna into endiyenzileyo ngela xesha ke ngoku niba niyalikhumbula ibali lam, ndifuna unibuyisela umva kancinci. Niyakhumbula phaa ndihlala kulaa bhangalo le ndithi yayinetha, inethe laa bhangalo because yayinerufu yeseyile. Ngoku phana ikhathekile le seyile, abuye angene ke ngoku amanzi. Incinci ke ngoku ibhangalo yakhona kuyibhedi apha, kube sohamba kancinci ube sofika emnyango. Akho buzayimuva le bhedi uyise kweliphi icala, imvula izawutsho swirathi ulapha phezu kwale bhedi phana eJoslova. Ndilale ngomqolo, ndithatha ikomu ndiyibeka apha phezu kwesisu sam atsho amanzi. Ngapha ndilindelwe xa ndizawutya yipapa, ngapha ndilindelwe yibhisto ngapha, because kaloku ugele uyafunda, ugela ka-afodi zonke ezo zinto ndisuka kuzo mna guys. So xa ndimthesta uThixo ke ngokuphana kumalaki wakhe chapter 3 verse 10, ndimthesta phana ndithi ke ngoku ufika kwam kule country, yewethu wawuthe uzawundenzela ezi zinto tshona khona. Ndithile ke mna ukutya kwam yangugivigivi, ndikujonga ukutya ndikonyanya because kaloku imali enough uba ndizithenge zonke izinto endizifunayo. Ndithe abelungu bayaphisana guys, xa ndifika mna kule country abelungu bayandithanda, bayaphithizela abelungu, bagilana ngam. Niyabona masiphana kwizi-status zam xa ndiposta, abelungu bayatshintshana ngam apha bonke. Xa bebona mna babona lo mntana, ningazi uba inoba babona ntoni xa bebona mna, but kukhona le nto bayibonayo kum, ubone uba bayagilana. Ndithi abantu abadala mna, 80 or 90 year old, bafuna useva mna lo phana enkonzweni, ndiyasevwa, nditshilo mna ndiyaseva, kuthiwa ihlala phaa phantsi. Nakwiitshomi zam ezine ndibone ndihambe nazo ndiyotshona nazo phana eSpain. Iitshomi zam zindala kabi ke, bebegqiba abathathu u-70 years, 70 bagqiba u-70. Iitshomi zam ezi bandithanda ukufa. Kuthiwe kumhlala phantsi, kuthiwe kumsukhupha mali, kuthiwe kuthi awuthenga, hlala phantsi. Ndiyasevwa mna lo apha kule country. Kube khona my neighbor downstairs, my neighbor umneighbor wam downstairs ngabaseNepal, abandithandi, babuya kusasa. Ndithi ndizihlelele mna kuphekwe, kuthiwe ungapheki naku ukutya kwakho. Ndiqonda ngabantu abatheni aba, kugcwala ukutya kule ndlu kuphithizele. Ndiqonda Thixo okungaka kona. Ngoku ndize ndizibone ndisonqena nokutya because inintsi le. Andibhreki guys, ndidlulisa imessage kaThixo uba abantu mabambone uThixo uyakwazi uyitshintsha imeko ebukeka ingathi ayisayi kutshintsha. Utshintshe le imeko, andifundanga encwadini, andivanga zitori zibaliswe next door. Sesam esi story, ndiyasowuna ndim lo wayelala ngomqolo afunqule ibhafu enamanzi, amanzi echichiza phaa kulaa bhangalo. Ndibe ndiqonda uba into endingazoyenza kubuyela kulaa mzi ndandigqithwe kuwo, andiyipha. Into endingazoyenza kupakisha impahla ndiyotshona e-Eastern Cape. Kuba ndinakhaya, ndinalo ikhaya but andiyipha. Ndiqolela ukuphila le nto ndiyiphila apha. Uthi uMrs S testimony, testimony, ixesha le-testimony mntanam. Ndiyekile ngoku ukuliliswa ziingxaki zomhlaba, ndinika i-testimony ngoku. Lixesha le-testimony eziserious ke ngoku. uThixo esibonisa izinto ezi. Ewe, ubonisa mna uThixo izinto ezi. Uthi ke manibuye ndizozikhuphela apha ebantwini ezi zinto. Abantu bazazi uba yena unguThixo okwazi uyitshintsha imeko yomntu.
Ndithi ke ngoku mna ibe kugigigi apha kule ndlu yam, ifriji iyatyikizela, yeyi ngapha ziikhabhathi kugcwele, ndithe into xa ininzi kakhulu, hayi andisathandi. Makube khona, hayi ngolu hlobo uba uvele bekugibhilile. Kodwa kaloku ngoku ndim lo utheste uThixo phana kumalaki, uThixo uyandipruvela ke ngokuba nazo ezi zinto zifunayo. Ndithe ke ngoku kweli cala lemali, hayi yona imali ndisayifuna bantu benkosi, ndiyayifuna imali, ndizoxoxa imali ndisayifuna, ndiyayithanda mna imali, nditshilo ku ndiyayithanda imali, ngoba inintsi iplani endinayo mna for imali, inintsi gqithi. So abantu xa ndithi kuni mna ngoku ndiyimiliyonere bethunana, ndiyimiliyonere ingabonakaliyo, ndikholwa kanye ndingabonakali, abantu bangandiboni, ndiyazithanda xa ndingabonakali. Ndirayithi kanye ngoku ndingabonakaliyo, phaa kuThixo ndiyabonakala into endiyaziyo. Apha ebantwini anaxesha laloo nto mna, abantu bandibona bangandiboni xesha loo nto. Kodwa mna isitori sam noThixo siyazana naso. Ya, ndithi ke ngoku imali yase-UK ke i-enough for iingxaki zase-UK, bantu abathanda ukuboleka imali nabazawucinga fama ndiyabhreka ngolu hlobo okanye ndiyani-invayitha uba niphinde nize, ndiyanikhumbuza kwakhona andini-invayithi tu, ndiyimiliyonere, andini-invayithi, ndinika i-testimony ngoMalaki chapter 3 verse 10. Ewe, ndifike nzima apho, but ndamncekelela uThixo kwicawe necawe endiya kuyo, ndinikele guys. Uqala ngonikela before ureceive. Ninabantu baziingcuvisti bafuna ukuthatha ngothatha, uyanikela kuqala, wenza izwi likaThixo ngale ndlela libekwe ngayo eBhayibhileni before ukhongozele. Yekutapa nifuna sekuredi, ayamnjalo. Ewe, utsho uMrs S millionaire, ushaya izandla, ndim imillionaire bafethu, andibreak, ndibeka izwi likaThixo, testimony Malaki chapter 3 verse 10. Uthi umanto amen, qala ngonikela, ubuye ngokwamkela. Ibuye ithi iBhayibhile, sisikelelekile isandla esinikelayo kunesamkelayo, kuthi iBhayibhile, akutsho mna. Ya, injalo ke bantu benkosi. So ndisayifuna ke imali, ndiyatsho imali ndiyayifuna, ngoba imali as much as bandiyile millionaire leyo, imali yonele iingxaki zam zase-UK. Ndifuna abantu ke futhi bayi-understande le nto. Umntu opeya i-500 yakhe yonela iingxaki zakhe. Umntu opeya imiliyoni yakhe yonele iingxaki zakhe. Yayiva ke ngoku uyajonga ke ngoku uba angadibana angakhatha apha khathephi, akwazi ukuthini ukunikela ebantwini bakaThixo, ngoba kaloku imali nditshilo uba akuyo yethu, yekaThixo. Zinto zikaThixo ezisinazo, funeka sikwazi ukuzishera, singazibambi kuthi ayizo zethu, uyaqonda, zezikaThixo. But then again, before ngoku uyolahlela ebantwini bakaThixo, kaloku kufuneka nawe ukwazi ukuphila kule nto uThixo akunike yona, ungabi muncu apho uthathe konke uyonikela ngako. Laa nto ndandiyenza ngoku ndandikhula mna, ndandimuncu mos, ndithatha yonke loo nto ndinikele ngayo, bendiyuza ke abakwazi ukundiyuza. Ndadlula apho ekuyuzweni, ndadlula kweso sikolo eso. Ngoku ndisebenza ngoba uThixo uthini, uthi masenze njani, ndimamele uThixo. Uthini uThixo, lithini izwi, ndenze le nto kuthiwa mandiyenze. Ya, injalo ke. So ndiyadlula ke ngoku emalini, ndithe imali ndiyayifuna ke guys, ndifana nani, ngoba imali endiyipeyayo it's enough for iingxaki zam zase-UK. Ya, nezase-South Africa zilinde kwale salary iyi-1. So ndisayifuna imali, apho ndijonge khona yibillionaire, ndifuna uba yibillionaire and ndiza kuba yiyo by faith. Ndiza kuba yibillionaire mna, khathana bendithatha 10-20 years okusalayo ndiyakhona. Sinikwe igunya, ngalo umlomo sithethe kwenzeke. Ndiphila loo mpilo mna, ngalo makwenzeke. Buyela kuThixo, izwi lakho lithini, tshona khona Thixo, betha ngezwi. Sorry. Right, ndithethile ke, ndamncoma ke uThixo, ndamncoma guys uThixo. Ya, ndamncoma. Ndogqiba kwam ke ngoku, ndithe ndisamncoma ke uThixo after ndithethe now faith is the assurance of things hoped for. Kwabuya kwafika ke ngoku ilizwi elithi nothing is impossible with God bethunana, nguchapter 1 verse 31 lowo wakaLuke. Uthi nothing is impossible with God. Ezi zinto ukuthi xa singabantu sizijongile zizinto ezingenakwenzeka ezi. Iba ngathi uthetha intsomi, mna mntu ukukholwayo ukholwa idebe ngathi andibamba phe upstairs. Xa ndinale mibono yam mos mna nje mandiphila nje, ndinemibono emikhulu, ndayibona mos le mibono nditshilo ndisephaa ko-10 years, ndandibona izinto ezinkulu and ke ngoku ndizidimandayo kuThixo uba makube nje ngoba wayendixelele. Uyaqonda?
akube njalo. Ndathi ke ngoku wena uthe nothing is impossible with you, amen. Ndimbonile ke nguThixo elizalisekisa elalizwi lithi nothing is impossible with God. Bithunana ndilibonile elalizwi liwenza umsebenzi walo apha kule yam impilo. Ndiyadlula ke. Ndithe ke ngoku ndofika kule position ndaqonda konje mna bendiqhubha mose ipolo ndinibalisela ndafika apha ndazithengela ipolo ku2 months ndifikile. Ndatshintsha nee-licenses zam ndazizisa e-UK ndane-license yase-UK. Ndatshintsha ndathini na ewe ndayiqhuba ke la moto. Mna ke ngokunonkwenkwe lo uqhele uqhuba imoto ayidlakathelise phana kule country. Ndathi ndifika the very same day ndiyoyilanda la polo ndazifumanela itikiti. Ndingakhathazekanga ndiyinyama. Umthetho ke ungqingqwa kweli lizwe. Itikiti lakho olifumeneyo bakunika only 28 days funeka ulibhatale ukhawulezise. Uba uyafuna ulibhatale bakunike i-discount ulibhatale within 14 days. Akho lonto apha e-UK uba uzalibaleka itikiti lakho. Uba wenza amatikiti usifaka enjeni because imali yakho izawuhamba nje kancinci. Mna ke ndathi ndiyothatha le moto endaweni yokudriver ngo-30 ndadriver ngo-36 andikhumbuli kwaleyo nto but ndathi ndifike endlini kwiintsuku ezilandela yabe lifika itikiti ndizokhangelwa itikiti. Ndathi hayi ke Thixo kudriver kancinci ke kweli lizwe hayi phana akufani naphana eSouth Africa kudriver ngo-20 ngo-30 ku-motorway kudriver ngo-70 ndiqonde wow Thixo ansayonqeni ke lento idriver apha lo ndiyayithanda mna imoto ebaleka iyandi-excite. So nditheke kulapho yami ndayithenga mos ndinga-afford at the time. Ndithengela nje into yoba ndingaxhomekeki emntwini ndibe nemoto yami ezakwazi ukundijikelezisa kule country ndiye kule ndawo ndifuna ukuya kuyo especially emsebenzini. So ipolo nditheke ngoku ndayiqhuba le polo 2 months ewe ndifikile ndazithengela imoto ndayiqhuba. Ndithe konyuswa imali yam ndathi yo bonwa yintoni ndiyayithanda mos imoto mna and imoto funeka icace imoto ibe fresh ndifumane imoto efresh. Ndim ke ngoku lo utshoyo ndavuya ndaba excited kufa ndicinga umcimbi wemoto qha. Ndakhumbula konje yayiphi imoto endandiyithanda ndindedwa ke ngokweli lizwe ndiphumile ke ngokwezimotweni ezinkulu mandiphume kwimoto ezinkulu ndindedwa kho need uba ndifuna imoto enkulu ndihamba ndedwa mose apha. Ndakhumbula when I was young I used to love iMini Cooper guys. Ndathi yo mandiqale kanye pha kuMini Cooper and ke ngoku le ndiza kuyithenga i-latest ka-2023 yava ke bekungo-2023 mos ngondiyithenga i-latest mntanam ndiyithenga nje ndazithi Cooper Sport ndasithi Cooper Sport ndiyazi nokuyibiza igama layo. Xa ndihleli kulaa moto iba ngathi ndiqhuba iflight kubhanyabhanya kunento eninzi phana ndibe excited fast imoto yam guys yandi-excite la moto. Uthi ever greatest uyahleka ewe ndinedrama mos mna ecaleni. Uthi uManto yes wena again ewe uthi uMrs Cooper S loo nto yiyo but yeyi ndiyayithanda la moto. Uthi uMrs S uyafaka phaa into ezilayitayo. La moto xa ndingene phaa iba ngathi ndiseflayithini bafethu. Yabona xa ungenamo phana abakapteyini laa nto bayenzayo phaa ininzi phaa ndiyazi uba kuthiwa ngoba ndiqaba ibizo ewe yeyi chazani bethu na ndi-excited yandi-excita imoto kubhanyabhanya kulaa moto abantu abakhe bayibona ndiyiposta. Yeyi kunezinto ezininzi kuyalayita kuthi ndiba nedisk kuba ngathi kunedisko phana phakathi kube green kube red kube njani. Ndafumana leyo moto yokugqibela yakhiwa laa moto kwafuneka ndiyilinde iyokwakhiwa. Zikhona ezinye imoto ndabe ndithi andizifuni ndifuna le kwabe kuthiwa iza yoqalwa phantsi loo moto iyokwakhiwa. Ndathi yakheni niyigqibe ndizawuhlala apha ndiyilinde. Ndizawuncekelela apha kwipolo le yam ndiyiqhubayo ndilinde laa moto niyakhe ibe yile nto ndiyifunayo nize nayo apha kum. Ndayilinda imoto yam guys full 4 months isenziwa yagqitywa yaziswa imoto yam. Ndathi good yabona ke nguThixo wenza yona ke ngoku Thixo wenza yona sapha kum imoto yam. Yeke hayi ke ndihlale phaa kulaa moto incinanana mos ndihlale ndiqonda uba yabona mos amagintsi ahlala njani ayatshona esitulweni incinci kamnandi nam nditshone phana. Ngoku incinci ndibe nditshone. Ndathi good ndandidla ngobabona abantu be-afford eza moto ndinga-afford back then nam ndiyayi-afforda ngoku sapha kum loo moto. So xa ndisithi ke bantu benkosi isalari yomntu ngamnye ilingene iingxaki zaloo mntu zilingene gintsakazi. Utsho uMrs S ndim kaloku lowo gintsakazi. uMrs S uyajayiva ngapha ewe kaloku sure ndizenza igintsakazi xa ndihleli laa moto yam ndiyatshona esitulweni ndiyiqhube kamnandi ndilale ibibhanyaza ngapha isenze izinto zayo ndingazaziyo ndibe ngathi ndiphaa phezulu eflayithini iqhutywa ndim futhi ibe ngathi ndim lowo. Thi good Thixo uvulile ke ngoku Thixo
zeza blessing bethe uya kundilahlela ngazo. Ndogqiba kwam ndathi bye Polo, siyambonga uThixo ngawe. Ndithatha Polo, hamba ngoku ndigrand nguwe. Uthi uManto, ewe mana kahleki uyaphela uManto. Ndathi ndigrand nguwe Polo, siyakubonga uba ukhe wandigcina elixesha wandiqhuba ndangaxhomekeki emntwini, ndanemoto yam. Good, hamba ngoku ndigrand nguwe. Ndiphethe into ezitshisayo ngoku. Latest mntanam yayingu-2023 ngoku. Good, eyenziwe ndayilinda. Yeah, zikhona ezinye imoto ndathi ndifuna leya. Ndiyadimanda mos mna phaa kuThixo, ndiyadimanda mazize izinto zam, zize kum izinto zam. Right, ndambonga ke guys uThixo okwazileyo ukuzenza ezo zinto. Ndamncoma ndathi wena amaxhoba ayakhawuleza, ndikubonile undenzela, ndikubonile. Yeah, right, ndifuna ukucheka. Ndifuna ukunixela ke ngoku ilesson yale nto ndithetha ngayo apha. I-lesson ngoba kaloku ndafika apha mna ndishiya imoto yam phana eSouth Africa enkulu endiyithenge i-brand new. Uthi Ever Greatest, amen, amen Ever Greatest. Endishiye phana eSouth Africa kwanyanzeleka ndiyithengise iminyaka ndiziqhubela imoto zam ezi-brand new. Andifuni ukufiksa iproblem yam, andidibani nokufiksa, andifuni ukuxakeka. Izinto zam maziqonde, izinto zam maziqonde. uMrs S uthi it's actually big la moto, it looks small from outside but inside spacious. It's spacious. Yes, it is. It is. Ilingana nam ke futhi ndiyithanda loba ilingana nam. Siyalingana nala moto. Siyalingana. 2-seater mntanam. Black color. Yeah. Uthi ufundi umuhle ngathi awubhosha. Thetha yokugqibela ufundile. Hayi waze wathetha yokugqibela. Amen. Enkosi ifundile akho nto. But anyway, bantu benkosi sokuba njalo ke. So i-lesson ke endayifunda endifuna ukunifundisa yona ke ngoku namhlanje ngento edibene la moto. Ithi ungoyiki uqala phansi bakuxaka ubomi uphele uluza zonke izinto njengam lo. Kholwa uba ngexesha elifanelekileyo uzaba nazo zonke ezi zinto uzifunayo. So bantu benkosi ke akuhlalwa ke mntakabawo uthi deqe ulindele imana esuka ezulwini, ngoba imana esuka ezulwini ngeke uzuyibone, idinga ubuphakama apha phansi uzisebenzele ezi zinto uzifunayo. Awuhlali ulinda imana ezawukuhla ezulwini, ayikho imana ezezulwini. Kuyasetyenzwa bantu benkosi, zonke into ziyasetyenzwa apha emhlabeni, kuyasetyenzwa kudlalwa apha. Kuphinde kube khona aba ndithetha ngabo bagudu ucoshe seziredi ubone ba umuntu uyamowa uqonda bayibo sifike njani apha. Kutheni ucinga uba unebango ezintweni zam endizisebenza nzima? Ndibuyele back iBhayibhileni, ithe iBhayibhile ewe ukunikela makuphume phi enhliziyweni. Ngokugqibe ngokwakho wena apha kuself engqondweni ugqibile nenhliziyo yakho uba sifuna unikela ngale mali kangaka njalo njalo. But abantu bakaThixo ngenxa ke ngoku unezi zinto ubone uba bayadimanda sana, bacimba zezabo ezi zinto ayizo zenu noba zezikabane na. Ndithethi ngam ndedwa this time. Ever Greatest uthi liphi eli lizwi usando kulifunda? Leliphi elo konje? Leliphi eli lizwi uthetha ngalo Ever Greatest? Andisazi, ndilahlekile. Ubuza ngeli lizwi lithi ukunikela makungaphumi ngokunyanzelwa, makuphume ngomuntu indlela agqibe ngayo. Manza ukukhangelela ububuza lona, phinda ubhale phaa undichazele uba ubuza eliphi ilizwi. Umamabo uthi hi sisi unjani? Hey mamabo ndiyaphila sithando sam. Ever Greatest about starting afresh. Hayi ayilo lizwi elo, ndim lo utshoyo. Ndithi uzungonqeni uqala phansi, uqale phansi njengam, uvume uqala phansi. Zithathwe mos into zam na oko ziyaphoncuka, izinto zam ziyaphoncuka, but oko mna ndihlala ndiwilling ukuqala phansi. Ayilo lizwi elo Ever Greatest, kutsho uMessi. Yi-advice kaMessi leyo, ithi vuma yamkela uba imeko inje uqale phansi. Ngoba kaloku ngela xesha ndandithenga la Polo ndisho babekhona babendihleka bathi impilo e-UK ifike yamjikela, buka ngoku uqhuba iPolo endala. Inoba babekhona betshoyo, ndabe ndiqonda uba mna deep down ndizawusebenza mfanam, ndizawusebenza kweli lizwe, ndiza kuba nayo yonke le nto ndiyifunayo. Ndandigqibe noself ndingagqibanga nomnye umntu. So ndiyanifundisa ngolu hlobo, lesson efumaneke kuyo yonke le nto ndithetha ngayo. Vuma uqala phansi.
Nditshilo mos mawufika kwam kule country ndinguloo ndandilala phantsi ngoba ifurniture yam zange ifike the very same day. Uthi ever greatest amen. Ewe amen ever greatest. Ifurniture yam yafika ndalibala kube ndihlamba mna ndikwa first floor ndingavanga uba bafikile o-delivery guy phaa ezantsi bemkana ifurniture yam mayi ndithi on a Monday bayoze baphinde babuye nini ke ngoku on a Friday. Ndinguloo mna kwafuneka uba indlu iklina akho cepha akho ntoni ndim nee-suitcases zam ufika kwam kweli country but ndinayo ifurniture ithengiwe qha izawudiliva. Xa ideliver ifurniture ndivanga ke ngoku kwafuneka ndithini ndilale apha phantsi. Ndithe ndathi ndisaqala ukuthi ndiba nestress ndiyakhawuleza wathi uThixo hello usuka phi wena zingaphi izinto odlule kuzo uthenze oliliswa kuba uzawulala phantsi yintoni ukulala phantsi kuba ndandikhule ndilala phantsi phaa kwamakhulu sasilaliswa kuRontali thina phaa komzini kamakhulu asondlalela apha phantsi silala apha phantsi sonke so yintoni entsha into ebalulekileyo yiroof phezu kwentloko yam. Ndathini ke ngoku mna ndakhumbula ndandikhuliswe ngumfazi onamacebo ndondlala phaa phantsi impahla ezam ndazikhupha kwezi suitcase ndondlala apha phantsi ndatsala iithrown zam ndalala phaa phantsi iveki yonke ndiphole ngale yokucinga kule UK ufika kwam apha ngoba ndandikholwa uba uThixo uzoyitshintsha imeko yam ngoba kaloku akanondisusa all the way mna eSouth Africa ndiphetheke kakubi kula South Africa sendifikile UK ndizawuphila into endingayiboniyo apha bendisokolisa apha. Wandiprove le point again uThixo zafika izinto zam nansi indlu yam intle ngoku ndiyaxola indlu yam xa ndiyijongile iyandiqolisa but ufika kwam ndandikhe ndalala apha phantsi phezu kwempahla zam akho matras phezu kwempahla zam ndim lowo. So ndifuna ni-understande into yoba impilo ndiyiphilile mna ndivelanga ndanento zonke ndiyiphilile impilo ngoba bendimvumela uThixo enze le nto afuna ukuyenza makatshone khona enze into afuna ukuyenza. But ke ngoku xa ndibona uba hayibo kuyadlulela ndiyabuyela phaa kuThixo ndimkhumbuza amazwi wakho uba kaloku buthe makutshone khona ke ngoku ilizwi malenze umsebenzi walo. Kulezi ntsuku zokugqibela ke uThixo guys uyaziveza bendithe unika abantu bam ithemba ndandingamqondi kakuhle uba yintoni le nto uThixo athi mandiyenza ndiyiva le nto. Ewe hayi namhlanje ndiyayazi into uThixo afuna ndithethe ngayo afuna ndiyenze futhi and abantu bakhe bayaphila yonke indawo bayaphila abantu bakaThixo kungaphili bona bodwa kuphile nam lo mna bendingayazi uba kanti ndiyingqwele xesha eli apha ngaphakathi ndikhundilimele ndithe inhliziyo zibokoboko ngoba kaloku zinzima into esidlula kuzo emhlabeni. Ngoku uThixo kanti all along ufuna ukuhila nam lo ndicinga uba all along ndi-right kanti ingxaki ndiyazithatha izinto zibuhlungu ndizilahlele apha enqentsu ngoba kaloku impilo ayimanga isandixixa indiyekanga and ke ngoku mna i-bigger picture kweyam ingqondo uba ntombi apho siyakhona siyaphambili. Wena ungulaa mntana wawukhula une-pictures ezinkulu ebomini bafuneka kwenziwe intoni na funeka ubomi bube njani funeka uphile ntoni na funeka ube nantoni na. Ngoku xa uzalibala kuba ubunestress unase ezinto zonke zikwenzela intloko uzayofika nini kule ndawo kufuneka uyofika kuyo. So that's what I do that's what I was doing kanti all along ndiphusha impilo qha bafuna nto ndiyofika kule ndawo ndiya kuyo. Ngoku uThixo ngonika abantu bam ithemba uzibuyise zonke ezi zinto ke ngoku ndathi go through kuzo ezinye bendizothuka kwam noba hayibo ndim lo wayethe go through apha ndiyatsho mos uba mna ndiyarekhoda ndigqibe guys ndogqiba kwam ndibuye nam ndiyohlala phaa phantsi ndimamele uba kanti bendithini because ndifumanise into yoba ezinye izinto bendingasazikhumbuli kwazona but uThixo uyandikhumbuza as uba ndime phandle phambi kwenu ndithetha ezinye izinto bendingasazazi nyhani. uThixo athi hello tshona khona uzayithetha ezinye izinto ngamasikizi but bekufuneka ndizithethile ngoba kaloku abantu bakaThixo funeka bavele information baphile abantu bakaThixo kanti abaphili bodwa nam lo ndiyaphiliswa nguThixo ke lowo. Ndimbonile ke ngonika abantu bam ithemba uba uThixo yintoni le nto kanti bendenzisa yona ndayi-understand ekuqaleni uba nindijongile ndiyakhathanda ukuba uthetha le part xa nindijongile phaa ekuqaleni ku-part 1 part 2 noba ndizoba ngcono phaa ku-part 5 ndimbana ndimbi ngoba ndandingafuni kwaloo nto yalonika abantu bam ithemba ndidikwe finish kwanguloo Thixo uba iyawazi intoni Thixo into ndenzisa zona. Namhlanje hayi ndiyamthanda uThixo ndiyamthanda unika abantu bam ithemba xa kungoku because kaloku ndihilile ndiye kuyivaleni mos le nto ndiyatsho ngoku ndiye kuyivaleni. So ndimane ndijeka back uba sisuka phi kanye sisuka phi. Hayi ndimbi bafethu oqaleni andimbi ndingungxekeza akunamsebenzi ke right.
uThixo ke ngoku wangoneli ke guys ukwenza lo mhlola andenzele wona phana kula msebenzi wam. Ndifika ku4 months kwavele kwenziwa zosulwa kanjalo ke inyembezi zam zosulwa kula mesi ke ndandiyiphilile phana ekhaya ndiyonke leminyaka njalo njalo. Ngoku ke guys mna ke ngoku ndiyaphinda ke ngoku ndize mos mna ngoJuni kwi-graduation yam apha eSouth Africa ndizograduate for la law nayo endayigqiba ebunzimini. Uba niyalikhumbula ibali lam nditshilo mna ndifunda minyaka le ndiyafundisa nomntanami ecaleni isenti nesenti ebendiyifumana ndenza sure uba ndizawukwazi nje uku-afforda uregister i-studies zam ndibhatale nezomntana uba makakwazi ungena esikolweni. Unyaka wonke andi-afford but ndiyasebenza eSouth Africa. Afike uDisemba, xa ifika uDisemba ndiyifumane ke ibonus yam ndinibalisele. Xa ifika ibonus yam mna andikwazi ukuyi-enjoya imali yam, funeka ndiyithathe ndiyoyilahlela phana kwii-fees. Ndiyoyilahlela kwii-fees zam, ndiyoyilahlela kwezomntanam. Usukela ndisafunda i-social work, ndagqiba kwi-social worker ndangena kwi-law. Linye ibali lam yonke le minyaka, belilinye. Kukhona mna guys impilo ndiyibona kakuhle uba impilo into emnandi kahle kahle, qha kuyaxhomekeka uba ukwesiphi istage sempilo. Bendicima impilo ndiyayiphila even back then. No, bingekabi yonto bendiyiphila. Kukhona ndiphilayo mna ubomi ngoku. Umuntu owayethe life begins at 40, hayi ndiyacinga inoba wayethetha ngento njengale yam because kaloku ndithe mna ndifike kule country ndina 39 ndizawuthena 14. Abelungu bandithanda ke kuloo 40 bandenzela ipati. Ndandingalendelanga pati ndibe ndingazi mntu mna kule country ufika kwam. Bandenzela ipati abelungu. Mamabo uthi yo sisi uThixo uyabathwala bakhe. Ewe, amen, uyabathwala bakhe ndimbona apha kum. Ndandinofika about March, April, May, June. NgoJuni ndina 3 months abelungu bandenzela ipati guys. Xa nijonga phana ko-Facebook bam ndiphethe phaa iibhaluni zam ndimhle ndonwabile ndihappy ndenzelwa i-surprise party ngomzuzu 3 months ndifikile ezweni. But phana apho ndisuka khona eSouth Africa ndandinganzelwa pati mna tu. Ipati mna bekufuneka ndiyenze ngokwam, bendim ndikhupha imali zam kum ndenze ipati ndibiza abantu bam bazotya kungaphumi nezo gift. Into yaseSouth Africa, abantu bakuthi abangamcingeliyo omnye umntu beze abantu bazotya bathathe yonke le nto bayifunayo baphinde baphume ngala minyango kwi-birthday yam leyo. But mna umntu xa kuyi-birthday yakhe ndenza sure uba ndiyamgifta, ndithenge igift. Ndiyathini? No, andizazi igift mna, qha abantu bebezisa iziqu zabo bazotya baphinde baphume ngala minyango. Igift oko kuzawuthiwa iyeza zange yeza igift. Uba ndinazo igift zimbalwa, andizobabiza ngamagama ababebedla ngondigifta, ndiyabazi bakhona nabo ke. But ixesha elininzi mna ndizazi igift zabantu. But mna xa umuntu uyibirthday yakhe funeka ndimenzele. So mna apha e-UK uThixo wandiphathela abantu 3 months bendazi. Bandenzela ipati bogqiba bandikhupha bayondihlalisa e-restaurant ndatya kamnandi gqithi. Mna lo Thixo ndayibona into eyenzayo uThixo apha kweli lizwe. Hayi laa nto bendiyiphila eSouth Africa ndingayiboni uba yintoni laa nto bendiyiphila phaa. Yeah. So ngoku ke ngoku guys ndiyaqhubeka ndiyadlula. uThixo ke ngoku ndithe ndayograduate, finally ndayigraduate lo yam, ndayigqiba ndagraduate. Mna ke ngoku into endiyenzileyo phana ndithe mna mos imali ndiyayidla ndidlale. So ndandibhajethile apha uba ndiza kwenza le graduation yam, ndiza kulusa nomntanam ecaleni. Ndiyaseyva ke mna ke guys. Sanondibona xa nditya imali ndiyitya ingathi andinangqondo. Ayomali endivele ndaba nayo ngoku okanye imali yale nyanga. No, ndiyaseyva mna for months, ndiseyve ndibala uba le imali ndiza kwenza into ethile. And ngoba mna xa ndisenza into andifuni ukwenza into ewiki, ndifuna ukwenza izibhadlalala. That's me, ndikholwa zizibhadlalala, mayicace into endiyenzayo. Yeah, ngoba ndingumntana wezinto ezinkulu. Ndandizibone ndimncinci izinto uba impilo inezinto ezinkulu, qha funeka ndifike kuzo, ndifike. So ndiyazifikisa ke ngoziseyivela imali yam ndiyibeke bucala de ndifike kule ndawo ndiya kuyo. Right, ndiplane ke ngoba ndiza kulusa umntanam ngala June 2024 last year. Ndiza kulusa umntana, ndiza kwenza i-graduation yam kube njalo. Into ukoluka komntanam akwalunga. Kwaba khona ii-issues ke ngoku between the families. Ndanditshatile mos nilivile ibali lam ngumntana semtshatweni lo. Kwacaba inintsi into and ke ngoku ayo department yam leya ndiyakhawuleza ndazikhupha. Mna ke into endifikileyo eSouth Africa ndafika ndayivuthulula imali yam. Hayi ndayitya bafethu. Yo, abantu ababe kunye nam ayisayivuthulula imali, sahamba nayo straight. Sasithi sibhuka amahoteli senza ntoni ngapha. Lapho futhi ndifuna uThixo uphuva le nto uba uThixo uthe kaloku yena ewe ezibless nditheste ndogquma ndikudyakazele. Wadyakaza uThixo even phana kula South Africa. Abantu ababeyibukele i-graduation yam baba zange bayibone. Ikhona ividiyo yayo phana yedina ne-pictures phana
ku-TikTok, zikhona napha ku-YouTube. Ewe kwakukuhle moya wami, kwaba kuhle. Ndayityela ke unasemsindweni imali yam ngoba lo ndifuna ukolusa umntanam kunama-complications unnecessary kulo mzi. Ewe ndanditshatele kuwo ndaphuma ke apho akho nto. Ndadla imali yam limna. Ndazixelela uba xa kuthiwa uyoluka ke ngulaa mntana andizokuza kwakhona eSouth Africa because andizokuqa eSouth Africa kaloku mna 2 times. Kwabe kuthiwa ke umntana uza koluswa ngoDisemba. Ndabuya ke ngoku mna eSouth Africa, ndibuyile after graduation leyo. Xa ndifika apha e-UK ndafika ndaqalisa nda-update i-CV yam. Ndi-update i-CV yam phana ku-LinkedIn, ndayi-update i-CV yam naku-Indeed, ndi-eda le law ke ngoku. Xa ndigqiba uku-update, hayi ke i-emails enye emva kwenye lezi agent zonke zifuna ukundinika umsebenzi. Uthi u-Ever Greatest wayibhubhudla yentombi. Ever Greatest ndayibhubhudla imali yam, ndayibhubhudla ndaxola. Ndiye ndatya over 100,000 guys, ndayibhubhudla. Ndathi egqibeleni ngamandla am la, xa belibele kube senze into zabo zingabonakaleyo, idla imali yakho mntanam. Ndayidla imali yam, ndayivuthulula, ndathenga yonke le nto ndandinayo engqondweni, ndenza ubutyityilili nje, kwamnandi gqithi abantu ababekhona ke. Right, so ndithi ke mna ndifumana ii-emails left and right, ndi-ofarishwa imisebenzi ke ngoku. Wena lo kweli cala lakalo ndiya-ofarishwa ngapha nakwa-social worker, ndize ndibile ingqondo igcwale ithi qho i-email yam, kuyangena ii-emails emva kwenye. Ndiqonde yho hayi ke bengingathethi le nto, and ke ngoku emsebenzini ndirayithi ukufa mna, ndiserayithi. Because kaloku xa ndijonga, ndakhe ndathetha nomnye umlungu apha, sithetha ngomcimbi wamasalari, wathi wokuva imali endiyipeyayo umlungu watshintsha ebusweni, wakhawulezisa esithi yho uyapeya wena mos kwilist ye-millionaires zalapha. Ndabona uba umlungu akathandi sana ngoba loku lo usufikayo undim apha uzofika ngoku uzopeya apha imali ezinkulu. Ndifika ezweni lakhe, but ke kwacaba ke masidlule apho, into enamsebenzileyo. But so ke ezi position ndizifumanayo apha, i-most yazo ke ngoku incinci le mali bandi-ofarishela. Ndiqonda bayadlala aba, bayayazi uba mna ndiyapeya ndidlala. Zinto nento bani-ofarishwa zona apha, bani-ofarisha isenti. Yeah, so kwaba khona ke ngule company i-1, le agent i-1 emane indibhalela, indibhizi yandikhayelela imisebenzi. Ndawuqwa le ntombazana unice nexa ndimva apha efowunini, ndimandikhe ndimxelele isicaco bajonga sukundifunela umsebenzi, andiwukhangeli umsebenzi mna. And on top of that ndingakhayeli umsebenzi nje, uba ungenzeka ndikhayeli umsebenzi kufuneka umetshe nale salary yam okanye ibe ngaphezulu. Andizowuthatha lo msebenzi. Ndirayithi mna apha emsebenzini, ndirayithi gqithi. For once in my life guys, ndahlala emsebenzini ndathi ndirayithi emsebenzini, ndiyawufuna umsebenzi wam, ndiyawuthanda, nesalary andinangxaki ukuba kuthiwa ndishota ngemali. Irayithi le salary because xa ndijonga iskale abayiphusha ngayo isalary yam yodlula abantu ekudala bephangela iminyaka kule country. Uthixo ke lo yadlula isalary yabantu ilapha, eyam yanyuka ngomzuzu yotshe 4 months ndikweli country. Qwaba Thixo lo. Now ziyangena ezi email, ndaqonda andiyazi le nto. Kho le ntombazana ke ndithile uba akandiyeki lo uyanithumela oko. So ndaqomba ndimane be-straight ke ndimxele uba jonga. Ndidikwe nazo ezi emails zingenayo. Abantu abaninzi ke abandibonayo phana ku-WhatsApp, ixesha elininzi phana ku-WhatsApp ndiya-screenshota ndithumele phana ku-status sam uba ama-social workers mawa-aplaye. Umsebenzi ulahlile guys e-UK, ushota nje ngumntu. Umuntu owilling uzincama apakishe umthwalo wakhe ayoqala impilo yakhe kabutsha. Ulahlile umsebenzi e-UK, ikhona imali e-UK. Nanso nje into endinganixelela yona baso ma-social workers, aplayani. Aplayani sanuhlala nilinde le into eningayaziyo uba nilinde intoni na, ngoba abantu abaninzi uzawuthi mna ndiyoyika uyoqala ikhantri endingayaziyo ini ibe ninzi laa nto. Uzawuhlala ke upeye le mali yakho ingacacanga iphelela embizeni. Le nam ndandiyipeya yayiphelela embizeni. Ndandiyipeya nemali iphelela embizeni guys. So into eyenzekayo ke ngoku ndaqonda uba hayi man, so le ntombazana indifunele ndifumane i-interview. Ndiqonde yho ndidikwe nayo le interview, but ndiqonda uyabona le nto uba ube nentloni zoba onqena udisappointa lo mntu. Andimazi nokumazi, but ngoba nenhliziyo entle mna ndithanda umkhubekisa the next person. Ndaqonda mandiye kule interview, ndiye-athende le interview. So andenzanga kakuhle, ndayifeyila nyani i-interview. Ndabe ndiqonda wethu andifuni umsebenzi kakade, naxesha loo nto uba ndiyifeyile loo interview. Sadlula ke apho ngoku le ntombazana iphinde ndikhayelele omnye, ndiqonde yho intombazana etheni le, indiyekani nentombazana. Ezinye ndiyazirejecta ezi emails zingenayo, ezinye andiphenduli nokuphendula. Ngapha ngu-Indeed kuxinane, ngo-LinkedIn zi-emails kuyaphithizela nje efowunini yam. So ndithathe ke ngoku ndikwazi uzithatha ndiyozilahlela phaa kwi-status sam. Abantu ba maba-aplaye, abantu bakaThixo ke aba-aplayi qha imali le bayayifuna yona.
bahleli kodwa ba-apply abantu bakaThixo aba. Uthi uManto, sorry Messi, aya i-caregiver yona awazi into kwelo cala. Manto, andazi into sithando sami nge-caregiver but ndingakubuzela. Xa ndigqiba uthetha uzondithumelele phana kwi-inbox yami yaka-TikTok undisendele imessage phana ndizokwazi ukucheckela va. Andazi into nge-caregivers but ndiza kucheckela. Right. Lahamba kanjalo ke ibali lam, abantu bayandithumelela izikhampani left and right. Uthini Manto, okay, inkosi kakhulu, sure. Right, ndafumanisa ke ngoku, so then ntombazana ke ngoku akandiyeka uphinde uthumela ezinye imisebenzi kwakhona ngqa, yho ngumuntu otheni lona. Andazi for some reason andikwazi umphoxa mani. Ndiqonda ba okay into mandiyenzele kule ntombazana ndiplantuze ndithi kuye hayi mani suwara ke sokungikhalela umsebenzi ndi-right ndidicide lenza kuhlala emsebenzini. Zonke ii-tricks ebendiza nazo kwenza uba makahlike egxeni lam, hayi akahliki le ntombazana. Athi uyaxoka Messi, you are stuck with me, kanti umsebenzi ndizawukhalela and uzawufumana. Hayi ke ngoku andikhangeli msebenzi nje mna, izawuthini kanti le nto, izawuthini le nto? uThixo, kanti umuntu kaThixo uthunywe nguThixo. Ndithe mna abaza kum uThixo ukhona phakathi, khona. Sometimes ezinye izinto ngiqonda hayi man, hey kanti uThixo ufuna utshintsha imeko kwakhona. Ngoku le ntombazana wandifunela i-interview the other day, yesibini ke ngoku ndiqonde yho andisayonqena i-interview, andibhizi emsebenzini, andinalo neli xesha lezi interview, kuxakekiwe apha emsebenzini wam. But anyway ndaqonda okay mandizincame ndivume wethu uba okay ndizawuyenza le interview ku-Friday ngeze ngaleli suku. Ndixineke ingqondo yabila ntoni ndandiyenza i-report. Sorry, i-report funeka ndisubmithile. Le mfazi undimele ngezi post zakhe, undifumanele i-interview and watsho clean uba jonga, you are stuck with me, andizokuyeka, uzawufumana kanti umsebenzi. Ndabe ndiqonda wow woman, but ke kunamsebenzi ibhukhwe i-interview kube ngoku kuzaba ngoTuesday. Afika uTuesday mna ndilibele yonke loo nto yaloo interview. Ndithe mos andina-interest yawukhangela msebenzi, ndi-right mna emsebenzini wam, ndi-right nje futhi nangesalary yam. For once in my life andikhalazeli uba incinci imali endiyipeyayo. Kwafika ke ngoku i-interview yayibhukhwe for ngo-2 o'clock, ndisemsebenzini, ziyabila emsebenzini. Andifowunele xa zithi kanje quarter to 2, athi Messi, are you ready, i-interview yakho iset ngo-2 o'clock. Ndiqonde somandla, interview yani lena, andikwazi ukumphoxa le ntombazana ecaleni, andifuna ave kabuhlungu. Ndiqonde mandiyame ndoyi-attenda le interview izawuba ku-Teams. Ndathatha i-laptop yam ndisemsebenzini ze ndikhumbule ndibhizi, ndathatha i-laptop yam ndayohlala phaa kwenye i-office ndisebenzise ke ngoku for ixesha lam lelantshi. Ndayohlala phana ndinxibe nebheji yalapha emsebenzini, uziqonda uba ndandingekho prepared, ndandingenaxesha la interview. Ndinxiba ibheji yasemsebenzini, ndilayite uTeams wam pharha uTeams, naba abantu ipaneli iredi, ndazozinothisa sendivela kwikhamera, moya ingcwele. Ndinxibe ibheji, wakho ayiva phi umntu attend i-interview enxibe izinto zomnye umsebenzi? Ndim ke lowo ndenza loo nto. Guys, ixesha kwakhona liyaphinda liyaphela, ndizawuphinda ndidrophe qala izinto zayo ke le nto, drag the puzzle piece into. Ndizawulantuza ke guys, ndizawurekhoda ndizawudropha, yabona le nto seyiqala izinto zayo. Ndizodropha ngoku ndigqibezele eli bali okokugqibela. Ndenzela imihlola ke le nto bawo. Sorry ni guys, kuthiwani mandicofe something apha and ayifuni ucofa ke ngoku. Nkosi yam. Ayenzi le nto guys, wesi kangoku ixesha lam lizawundishiya iphele ingafuni urekhoda le nto. Okay, ide yavuma guys, ndiyanishiya kancinci, ndiyabuya ngoku ndigqibezele eli bali, ndiyanze kwenza i-recording yokugqibela and then ezinye iindaba sazigqibezela next week. Ndimkile, enkosi ngoku ndijoyina.